Boa noite, bom simang e bem-vindo em outra edição de Na Casco Agent. Prazer de por chamar bom-vindo. Vivo direto for the W Manor, agradecendo você para tua reação desde o princípio do programa aqui, tua reação positivo e comentário não, e também tua sugerência não de pessoa não que você deseja de mirar dentro podcast não aqui, pero também é tópico não que você deseja para nós por cobrir e conversar erover durante tua episódio não aqui. Nós que agradecer a vosso tour para vossa participação. E nós estamos muito agradecidos por isso aqui. Pesnanco está mirando isso aqui via canal 23. Hoje nós está 7 de fevereiro, então se você mirando o programa aqui um dia depois, ou algum dia depois, para você que nós fazemos live dia 7 de fevereiro. Hoje lo vira outro programa, muito interessante. Sobre hoje nós também conversar com um invitado que está de visita por a Isla de Corsou, nossa irmã Isla Corsou, para assim por conversar com vários de criativos na isla, pero para apresentar um projeto muito importante que eu apresentar semana passada webs, em presença de um grupo grande de criativos no local, que está desejando de desenvolver a habilidade, pero também para pôr assim um projeto na uma realidade. Hoje nós temos representante de Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, juffrouw Melanie Sloot, que está junto comigo na W Manor. Melanie, conta com você? Bom, Vini? Dank je. Contento que você aceitar a invitação. Hope contento que sempre que você aqui na Aruba, tá para apresentar coisas mais great mesmo. E para dar nós de veld, e criativo sector, uma oportunidade para ser conhecido com outro projeto novo para por empower o setor. Conta bem onde dia aqui na Aruba? Hobby druk? Sim, Sim? sim. Pero leuk druk. Oké. It's full programmed, but everywhere I go, it's just, Nice. yes, good impact, good talks, good inspirations, nice inspirations. Bota sinti bota logra algo. Muito importante. Yeah, that's fulfilling. Nós também conversar de Melanie um pouco de Prins Bernhard Cultuurfonds, pensando que quizás não está muito conhecido com a organização aqui não, para nós, seguro dentro do sector, está basta conhecer. Para contar-nos um tique mais, porque eu estou mirando, portanto, não estou muito conhecido com essa aqui, mas também nós vamos conversar de um pilot project que o Prins Bernhard está apresentando na Aruba também, já o EBSCO passa, para assim nós podemos mais cerca de Rijksfonds na Coutina Holanda, mas nós vamos conversar durante o programa over isso aqui, mas de maneira sempre, me desejar para o princípio do programa, me invitado a contar-me um pouco de nang mês, Melanie está um amigo grande, me digo, Melanie, nós estamos na casa, feel comfortable, have fun, we're just gonna have a nice talk. Quem é Melanie Sloot? Me te imaginar que botou creative também, mas quem é Melanie Sloot? In a nutshell, se você contar-nos um pouco disso. In a nutshell, mi tata nang dit mi mama ko mi tata ta di Suriname, ma nansi na Holanda, ma bij Corsou, ko dia mi tani tinjes aya, nunca ma bij back, ke men pa mi Corsou te mi kas, mi yuna nga nansi na Corsou, ke men tour mi ahasi mi amateuropleiding pas eigenlijk met de bailado mita ke men komisa baila voor die 5 a voor de dia met de 5 aya na Suriname mesma komisa anto después masigi na Corsou e anto masigi een vakopleiding na Amsterdam ahasi dansacademie bira danspedagoge anto eigenlijk te 6 aya passata eseta unico cos comitasi toen les tra show productions talententrajecten anto nice. sì mi mesa baila também, que é professional. Me te imaginar para basta anja? Bom, ja, eigenlijk zie. Je 5 anja, pero no full time. Sempre mi aduna les. Anto uiteindelijk mas ko toch echt pa mi focus mas riba e mundo di amateur ba amateur dans, pa mi sasina, pa sobra pa mi eta mas fulfilling, pa sobra ding e professional world, bota mira ku eigenlijk bo ja, pa mi, pa tour hende ta differente, no? Pero pa mi a experience ku bota traupi duro, pero eigenlijk ora bota llega e max ta henter aan bota baila e mes un repertoire, que men bo mundo uiteindelijk, ja, para mí ela sinti que ela vira más chiquito. Okay. Ja, que men bota train hopi duro sí, pero
e variedad ding mundo tabira Mas, menos. okay. Anto aceita a experience asina, pero mita comprende que my experience is not, it's not everybody's experience. Corretto. So, Na que punto di bobida boa decidi que okay, this is what I'm gonna do. Mita vai seguir profundizar mi mês e desarrollar minha habilidade criativo. When did you decide que okay, saki tá lo que me vai seguir assim? baila Pokémon? Sim. Forever. You knew it forever. Yeah. Okay. I never decided it. I knew it forever, I think. Mita corda, mita tá na high school, anto ta ting anya of ta dos anya, komita duda. Do I want to do law or do I want to go dancing? So it was very different choice. It was a different interest that I Okay. had. But dancing was always my first choice. And pa mi nunca mita ting e problema com mino sa kiko mita kera by hasi. Sempre mita sa ako, I want to go dancing. Okay. And then indeed there was like this small period that I thought maybe I want to do law. And I still have that sometimes. Like I watch every law movie and yeah. Dingen experiencia e kiko ta unje mi recuerdo nan kubo ting die experiencia como dancer. Uma experiência que quizás vai inspirar gente, a kubo mesa hora inspirar. Onde mi recuerdo nan kubo ting? Oh my God, there's so many. Okay, what I will never forget, and I can honestly say that I'm going to tell you a story that made the biggest impact on me. Okay. I don't know if it was the best experience, it made the biggest impact on me. Is the year that I decided to come back to Curacao. I was teaching in Holland I taught there for, I think, 15 years. At the same institution. It was the art institution, art and dance institution. And I was the head of the dance department there. And I also was developing the talent development and everything. And so I had this group, and I had the students for over 15 years. And then the year I decided to go back to Curacao, I made a show on my own without my colleagues, and I planned like a whole, a farewell event, and we did the show 4 times, and then afterwards I had this. Well, it was a very, a warm speech from my colleagues and everything, and I went outside, and there were like, tating para linhas de gente, kuta kera comida, tating regalo, tating And I remember at that moment, it wasn't even the wow, there's so many people, but it was Maria Lisaku. When you're teaching, you are not only a teacher, you are not only a teacher who is teaching them how to dance, but you are an influencer, and you are very, very important for a lot of young girls in this particular field, because there are more girls dancing than boys. But for kids growing up through their teenage times, doing a form of art is a very, very important thing for them. It's almost as if it forms them in a kind of way, and ze halen de kracht uit. Je bent een voorbeeldfiguur. Je bent een vriendin. Je bent soms moeder. Je bent soms gewoon, je bent er gewoon soms. En het hele lesgeven is just a small part. And that's the first time I was then 45 years old, teaching already for almost 25 years. It was the first time that I realized that I was so much more than a dance teacher. And I will never forget that. Ik hoef het ook nooit meer mee te maken, want het was it had a big impact. Ik werd er heel emotioneel van. Maar je moet er ook bijna van recoveren
Omdat je hebt het niet door, al die jaren dat je... And that's when I thought, okay, sorry to say it like that, if I die tomorrow, I reached the best that I could be in my life. You reached the purpose and your mission. Ja. En dat is niet omdat je dans bent gaan studeren of omdat je dansdocent bent geworden, maar omdat je in a very humble and not even realizing that you do that, heb je iets bereikt wat eigenlijk te maken heeft met een aanbod wat je geeft en niet eens met de persoon die je bent. Maar het feit dat je het mogelijk maakt dat er kunst- en artlessen zijn. Dat kinderen die manier van ontwikkeling aangeboden krijgen. Zo belangrijk. Beautiful. Ja. Wow. Ja. Okay. We não espera cool. E logo contame uma história assim impactful. It was, yes. E ding maioria de mijn interviews eigenlijk dat die pergunta não comita hasi na mi gasten. Have you found your purpose in life? I did. Anto mi ti chiede sa che tot un momento nan ku echt eye opener. I could have died the next day. Yeah. It wow. was, for me it was, and I never knew the whole thing was I never nunca me like, of course you have moments that you think, oh, I have a very beautiful job, and I would never do it different. Of course you have those moments, but that strong realization and the impact and it was there in front of me. De ouders van de kinderen die naar je toe komen en die jouw verhalen vertellen over dingen waar je je niet bewust van was en bent. En probably als ze het niet hadden gezegd dat je het nooit was geweest, dat heeft iets met mij gedaan. Dat ik heb mij gerealiseerd dat... en het gaat natuurlijk niet om het vak dansdocent. Het gaat om kunst, een kunstvak. En het feit dat je naast het strakke of het established stramien van het leven, dat je iets aanbiedt of mogelijk maakt voor kinderen waar zij niet alleen in de eerste positie leren staan en very graceful. You teach them how to dance gracefully. You teach them how to be resilient, how to express themselves, how to work together, how to transform maybe even emotions into something that people like. Yeah. So it's so big. And so I much more never than just, realized it, that it was so important for... E transition di Melanie, por exemplo, dando les e baiando back Corsou, unda e pro me encontro in quei organizzazione principale cultuurfonds a cominciare. A cominciare, sì. C'est un buon question, sì. E sei a cominciare pro me come back Corsou. Ok. E temporada come ta biba na Hollanda, come ta trago dinge kunstcentrum aqui nang. Mita ting un gruppo anto sempre mita contanang over di mi bida na Corsou. Anto ja, ta ting un par di mucha nang kutama ta di Corsou kuta baila ding e gruppo e. Anto che mens nang sempre a mane Lanta of desarrollana mesco un verhaaltje die Corsou kunang no kono se anto ma bisa ma primitinang ooit ever we are going to Curaçao. I'm going to make a production and I'll bring you to Curaçao. Anto I'm sure you've heard of this, all the people from Aruba and Curaçao and Bonaire and Saba Statia are going to Holland and they never feel at home. Yeah, it's always this fight. Is this my home? Is there my home? Shall I go back? Do I want to stay? So there's always this fight. And I had that too. And I decided to make a production of that. So that was the thema. I say that a thema, anto matra un dance production, riba e thema e, anto a dance production e, I am a reflections. So there was a story behind the us people who go to Europe to study, and we go through different transitions there, and even sometimes at some point
come to a point where you feel kind of at home there, but also not. And Okay. then what to do? Yeah. You know, so it was something that always was around me. Juist. And I made a dance production, based on that thought, that feeling. And I had to come to Curacao to do it. So, and of course, we did not have enough money, right? So then, this was in 2013, anto Mayama Luna Blau. Anto wa kiko paso mapapi ko Norman de Palme anya prome ku mita tana Curacao anto Norman de Palme di ko mi pasamel no sting mister di productions na anto mabisela okay, I'm gonna make one. And then I made it in the next year. Anto nos eigenlijk atra junto pa nos hiba e production e bin Curacao anto nos apuntra sustain na Prins Bernhard Cultuurfonds. Okay. Anto ding e anya e mabini ku 10 dancers di Holanda. And mabisa nang, okay, you wanted to go to Curacao, but I'm doing nothing. I made this production. Bos nanta by Curacao, pero bos nanta by traha ku tour e dancers nang di Curacao. So, e meta tata mita by ku bos nang, pero mi tahin ka 10 dancers di Curacao tambe ding e productions. Anto asina no sa traha pa 10 dia, hinter dia, nang asina e dancers nang di Curacao the material. Anto nang mes atraha educational workshops for 3 schools. Okay. So it was a 2-week program, very intensive. And that's when I first got to know about Prins this. Bernhard. Yes, and I was really intrigued with what they do. And that's when it stayed with me. Yeah. Okay. Awe, wat chef de bureau, Sì. die Prins Bernhard Sì. Cultuurfonds de Curacao. Sì. No, Curacao, Nederlandse Antillen, Dutch Caribbean. Nós tinha costume de visar Nederlandse Antillen, sì. pero Dutch Caribbean. Dutch Caribbean, E hopi sì. viaja e punto di contatto cu Prins Bernhard, voor die nos, por exemplo, na Aruba, com Melanie. Sì. Zoom meetings, emails, etc. Ora que nós tem pergunta, ora que nós quer portar apresentar um projeto, portar papi com Melanie para dar uma ideia de em que direção quizás nós vai. Com eu orinang Melanie Tabira, chef de bureau de Prins Bernhard, me te querer a que oportunidade e portar avisa, okay, this is my opportunity para portar ta parte a trobe di algo, Sì. Algo assim. importante. Sì. Dia ma decidi di back Curacao, mi nota tin trabaho. Okay. Boia, mi tata docente di baila, anto mi tating un offer pa mi by doen a les na Curacao, pero yeah, as you know, as an artist, it's never enough. You cannot survive. So, anto mi tating contacto ku e voormalige voorzitter kaba ku ma bisele ku mi ting, if there is ever a possibility for me, I'm interested to mean something for the fund. Sì. Ando mi tating e suerte ku e anja ku ma bij Curacao, Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied a DCD pa eigenlijk crea un functie nobo pa sobra nantatin minister di un chef de bureau pa so e functie di mita nobo e nota tabata existi pro me ku. Okay. Anto ja, ma solista, anto I went with the whole Proces, sollicitatie, okay. procedure, pa eventually Bira, chef de bureau. chef. Zeg je dat wat? Zag het als 2006. Oké, dus bijendo para 6 anos eigenlijk Correcto, com a sim. organização. A OPES não está mirando agora aqui, não escutamos muito bisa o nome da organização desde um princípio. Então, não quizás não escuta muito da organização. Melanie pode contar não que está a organização e que a organização está. Sim. Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied está fundo que está duna sustém para projeto ng cultural natural, dus ting dia ver com nature, anto science. Riba tour 6 isla nang. Ja, dus ora bota project developer ding e area di arte, nature, science, kun nos tabisa eseta nos cultura, anto bo porpidi nos payudabo
with your finance. Ok. Yes. E para o processo aqui, tem uma maneira que tu gente tá aplicar, no caso que tá door bota registrar via portal de Prins Bernhard Cultuurfonds. Sim, Me lo quer mandar Nancy, riba a website, PBC, dus Prins Bernhard Cultuurfonds Caribbean.com, Caribbean 2B, no? PBCcaribbean.com. Aqui riba bota para hobby informação. 2C com 2B é hora, Correto. Yeah. Yes. Sim. 2C, 2B, de verdade. Anto riba website que nang bolo bij haya, inclusive video nang kuta actually mostraba kompa sign in, kompa criar bo profile, um tutorial, kompa llena bo proyecto. Ora con nuestro papi de aquí quizás pensando que conoce más algo local, que la organización UNOCA, es algo hopi similar, however, Prins Bernhard Cultuurfonds su fondo nang nota bien for di ningún gobierno. No. Es algo privado. Yes. Es algo que está bien anual voor die Hollanda. Ja, pas op dat ding Prins Bernhard Cultuurfonds natuurlijk, no sta met nos mama, fondo Masha Grande in Hollanda. Anto, no sta onafhankelijk fonds, sim. Ja, nos nota EU, die Prins Bernhard Cultuurfonds. No sta onafhankelijk fonds, pero no sta hanya subsidiepot, te bin 100% di Hollanda. Sei cita verdade. Bisando sei, I want to emphasize que nós trapa tour esses islanang, ja, então nós ting para sobre por bisa, ja, cultura da mais grande, lo que nós tá bisi, lo que nós tá come, lo que nós tá como tá bisa com nós tá papia, tour da cultura tá uma área que tá mais grande, nós não tem sang para cobrir inteira área que men nós as coisas área não, que nós tá trari baje, então essa geschiedenis en letteren, que mer ora bota escritor, bota escrevi boeki, kuta non-fictional, actually. Ja, anto ting algo di haber di nos historia of nos cultura, bo por pidi sosteng pa bo publicer e boeki. Ja, seita area e di dos ta beeldende en visuele kunst, ora bota pintura of bota tra sculptures, of bota tra bota ding in mundo di film, bota tra documentaires, ja, es proyecto así que bo por pidi sosteng se canos. E die tres area ta podiumkunsten, want er zit maar grandi mes, pas op botin muziek, botin parlamento, botin theater, botin storytelling, botin expositions, también nos ayuda. Anterior nos een cultuureducatie, natuurbehoud en monumentenbehoud. Pero informatie amplia botanja de Ribanos website. Okay. Our manera mi acaba di bisa nos ta hanja turnos zijn. Hinter e subsidiepot volledig te binnen annualmente voor die Hollanda. Dia ami a comissar na Prins Bernhard Cultuurfonds. Anto mi ahanya sa ese paso mi ta supone ko hopi hende no sa ku Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch gebied ta ayuda proyecto nang lokal kus fully ku sang di Hollanda mi di ja ese amaya pijnlijk pa mi bise sì ma è pijnlijk pa sobra anto di kong anto ese mi ker toch mi te kere ta hopi importante pa mi explica di kong pa sobra eta nos cultura ta nos gente ta nos talento ta nos branding ta nos welzijn ta nos orgullo ta di nos anto si mi te kere ku Hollanda tin ku juda nos pero eta ongemeenschappelijke inspanning onder nos mes ta queda pa sobra ora Iselin Kalister te bira famoso, tur hende ta hopi proud. Anto na te bisa ja, eta di nos. Pero nos no ta judele bira famoso. Anto eseta un kos kumita mi kepa nos isla bira hopi conscious ti ekose ku Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied ta unico fondo akinang los van UNOCA. Pero único fondo na esas islas nang que te ayuda überhaupt con proyectos nang para desarrollar mes nos no para hacerlo no so ya me te quiere ku
overheid nota ayuda, of nanta ayuda, pero in nota, Minimal. Het is minimal. eta hopi minimal, anto To almost non-existent. to almost non-existence. And I know that there are reasons for that, but I don't think that any reason is good enough. Sí. So I'm sorry to say that. I don't know who's listening, but I don't think that any reason is good enough not to help. We're supposed to tell the truth. Yeah. What we feel is the truth. So I think it's kind of a shame that 6 islands who are very proud of what they have and their culture, and they're always waving the flag of culture, that they solely depend on money from Holland to help their people. E fondo nang aki tabing voor die personen nang kutasi donasyon ng priva, dus voor die Hollander? Dus Prins Bernhard Cultuurfonds naar Hollanda, dan ga je naar Seng via postcode loterij, beleggingen, fondsen, dus donaties. Mis ik eentje? Postcode loterij, heb ik die gezegd? Ja. Inkomsten van fondsenopname. Dus zij hebben een heel platform aan inkomsten gecreëerd. En een gedeelte daarvan geven zij jaarlijks aan ons. Kung nanta determina quanto fondo nanta manda pa is Island. That was once decided. It was once decided, and it's just an afspraak. It's an overeenkomst. It's an agreement. Okay. So it's a fixed amount. But you get the average sanang, it's not enough. Of course, every day. See? No, pero nanta comprende, pero nanta bisa, it's time that you go ask your own people, because we are doing that here too. And bikamen nanti razón. Correcto. Nanta bisa nos, we want to help you, pero pakiko nos trekken voor die nos hende nang anto bos nang no. I aki nang yori te bing fondsen opnaam? Sì, nosso commissario of een paar jaar pas acaba nosso commissario cu e fenomeen fondsenopname. Anto un fondsenopname ta eigenlijk un fondo. Eta un fondo, pero la kami doen hebben un exempel. Bota ejian similair anto bota un vermogend persoon. Ja, bota un vermogend persoon anto botin affiniteit cu kunst en cultuur. Of cu cultura. Pero echt, bonosa nada die mundo e. Je weet dat je muziek leuk vindt, maar je weet helemaal niet hoe het werkt. Dan kan je bij ons komen, want wij weten dat wel. En dan zeg je, Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, ik heb zo en zoveel geld voor jullie. Ik wil dat jullie ervoor zorgen dat het bij muziek op Aruba terechtkomt. En dan doen wij dat. Dus jij legt het geld in het fonds en wij beheren het volledig voor jou. Okay. Dat is een fondsopname. En we hebben er nu, ik denk, we gaan richting de 11 of 12, ja. Y continuamente me te imaginar que durante años vos haya personas nang interesa o familia nang interesa que te crea isaki y eta basari ba lo que nang ta desea asina botinko lo que nang ta desea tambe pa okay. Yes, it's their desires, pero nos no tatra paspoort of medisch of sociaal, maatschappelijk. We houden het moet wel aansluiten bij onze criteria. Het moet wel met kunst, cultuur of natuur te maken hebben. Durante el último año que eu chef de bureau mi lo que focus un tiki awori ba Aruba, por ejemplo. Botari para que toch a quantidade de petição que drenta ta cresce of eta queda. No, eta cresce. Sì, okay. Eta cresce. Anto bo por bisa pa sobra eseta un bon question. Anya pasa ora COVID a hit nosa comincia un periode que ta hopi difícil pa hopi sector nang. En zeker ook de cultuursector, Anto. Door die periode heen, Ami Ariparaku, nos isla nang ta varia hopi. Sì? Sì, okay. Dus nos ting cultuur ta herkenbaar, pero toch ting differencia, sì. Anto, sowieso betawak na Aruba kunanta pick up very fast. They're growing, op Curaçao ook. Maar je ziet op de andere eilanden dat het wat meer aanloop nodig heeft. Ik vind het altijd interessant waarom. En niet dat het zo is. En zo moet het niet zijn. En je moet sneller en je moet... Nee, waarom is het zo? Sí. Waarom is het zo? Pabo comprende. En dan kan je er iets mee doen.
anto no eta crece anto bota wak na Aruba y Curaçao eta crece na Bonaire também eta crece Sint Maarten dat ding meneer een pauze aantal Saba en Eustaches, daar moet extra focus op gelegd worden. Die hebben meer begeleidende functie nodig dan sim. A o pesnan kuta hasi petition para proyecto, tem sua duração, para sobre tem gente que portanto compreender que é coisa que tá full um processo, não? Dia, não, é bonota é único kuta hasi petition, tem hopi outra petition não kuta drenta. Com nós por imaginar a duração de processo aqui, mais ou menos, que tudo que tá passa para uiteindelijk nós por chegar na at least decisão, dus por exemplo, botar sim para o projeto ou não para o projeto, é processo. Ok, lagami explica que die procedure, anto depois mita conta algo die tijdspad, ja, a procedure tá bota benader Prins Bernhard Cultuurfonds in principe via het aanvraagportaal, dus digitaal, bota subi een website aan de ora boting een plan, bota manda un proyectidee para nós, pero para manda un proyectidee boting traga o account ding nos digitale aanvraagportaal, anto esta zona hopi difícil, pero enota. Bota gewoon klik riba my account. Pone bo e-mail, anto een wachtwoord, anto klabota. No perdele si, zo botinku. Ja, dus bota ding. Anto jori bota ding, anto bota klik riba nieuwe aanvraag, bota manda bo projectidee, bota bisami. Beste Melanie, isaki mieke bij hasi, anto amite bij beoordelen. Si etakai bouw die nos richtlijnen, criteria, si of no. Si etakai bouw die nos. Mita doen hebben een respect, mita bisa, oké, we kunnen een aanvraagproces starten. Zie je nota kai bouw die nos, maar dan je afwijzing met zora, bosa met zora ko in nota. Een aanvraagproces te commissaris, een uitnodiging, ko botin ko manda. Bo, eta een kaart die eta een kaart kuta bisabu, promeku talital datum, botin ko manda nos bo. Ingevulde aanvraagformulier, bo projectplan. Kamer van Koophandel, Sibota een stichting, Sibota een persona, not in mester, aantal zowel individuen als stichtingen voor hasi petition naar Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch gebied. Denk ik kaarten de paratourkost kunnen vereist, Tibo. Ja, aantal e procedure ik men voor die, no, lagami sigi. Después eta bij reunión, paso nos ting un directiva, paso ribatur isla nos ting un of mass representatives from the PBCCG board, and they ultimately decide a yes or no on your grant. Juist. All right, so it comes to me, I do the pre-beoordeling, and then it goes through the 2-3 weeks of you have to send us this and that, by vergadering, until board together, until they decide uiteindelijk, basa natuurlijk ribami vooradvies, what the verdict of the project is going to be. Sí. That's the process, all right? Tijdspad que men con largo eta dura. E seta depende quanto bota pidi, pa sono sting un maximum di 25.000 florin que nos perduna pa un proyecto. Right? Anto nos a verdelen. Nos abisa alle aanvragen tot aan 10.000 gulden. Nos ta handel tourluna. Men zei dat maandelijks. Anto si bota pidi mas cu 10.000 florin, dus entre 10.000 cu 25.000, dat 4 keer per jaar. So e ore hinter algemeen bestuur te bij waak e projecto nang. Pambisa bota pidi un subsidie teco 10.000. Dan ga je naar de website, bota klik riba vergaderdata. Pambisa meeting of aboting un plan. Ja? Ding maart of ding april e aanjeki boke bij hasi un workshop akinang na Aruba. Et boti mesteri 8.000 florin di nos. Pa realizar el proyecto e. Bota subi nos website. Bota klik noriba april. Paso ding april. Boting ko hasi bo proyecto. Que men boting mester pa bo proyecto worden die handelt promeke sei. Bota subinos vergaderdata. Anto bota waak bijvoorbeeld de vergadering van maart is 29 maart met een deadline van 28 februari. Anto jori bosa, oké, mijn projectidee moet voor 28 februari ingeleverd zijn. Het project nang teco 10.000 florin, dat dura vanaf het moment dat je je projectidee inlevert
tot aan het bestuursbesluit 5 tot 6 weken. Oké. Ja? Tussen de 10 en de 25.000 gulden vanaf het moment dat je je projectidee inlevert tot aan het bestuursbesluit 7 tot 8 weken. Tenzij je project wordt aangehouden for whatever reason. Correct. Kan zijn, kubo al lever in un kost aanto directieve de bisa. Ja, leuk plan, pero ting un pari pregunta aanto minosasi, mi kepa bot toch bij papi ke aanvragen het roben. En dan houden we het even aan, dan kan het wat langer duren. Ok. Melhor tinha uma ideia, mais ou menos, quanto aanvraag per año, on average, você tá raia? E por Nos ta haja of nos ta keur goed? Você tá raia e a percentage que você tá keur goed. Zeg maar, percentage tá op je halto, by the way. Hoor, met dat al welke jaarverslagen, nou, met welke percentage tá halto? Zie, nos ta haja ongeveer tussen de 200 en de 250 aanvragen die een aanvraagprocedure krijgen. Oké. Oh. Got it? Pas op, Zie, de pas afwijzingen hou ik niet bij. Die gaan Correct. ook uit het systeem. Oké. Dus we krijgen veel meer binnen. Bijvoorbeeld, om je een voorbeeld te geven, in de maand januari ben ik met meer dan 50 vooraanvragen al bezig geweest. Dat betekent niet dat ze alle 50 doorgaan. Correct. Right? Dus je hebt 3 categorieën. Wat krijg je binnen? Nou, dat is 12 keer gemiddeld 40. Dat is hoeveel? 4.000, 5.000 op jaarbasis. Wow. Wat krijgt een aanvraagprocedure? Dat is gemiddeld 200, tussen de 200 en de 300. En wat wordt er toegekend is gemiddeld tussen 100 en 150. Oké. E die projecto ng aqui, Melanie tinha uma ideia, on average, quanto tá worden toegekend? Aan geld? Sim. Average? No geld, pero quantidade de proyectos. Dus, por ejemplo, você tem 250 proyectos. Ja, tussen de 100 en de 150. Oké. Ja, tussen de High 100 en de 150 op jaarbasis. E me te imaginar que sowieso se tava tem mais fundo, mais proyectos lo Absolutely. En ik zeg net, ik hoor mij net zeggen wat er binnenkomt op jaarbasis, misschien iets van 4000. Het kan zijn dat ik daarnaast zit, maar als ik nu kijk dat ik in januari al ongeveer 40, 50 heb binnengekregen, of waar ik mee bezig ben geweest, die nog zijn blijven hangen. En ja, het is ongoing, gewoon elke dag. Ik heb in Mayang met hebben mijn portaal, meeting 10 nobo adrenta. Weet je, zo. Not tour dia, pero on an average in a week, I can tell you that it's 10 to 20, yeah. E banda de sei tem outra coisa com Melanie tem com Hasi também, me te imaginar. Yeah, I was wondering, eigenlijk, depois da apresentação, nós vamos para disse aqui DJ com Melanie do na já webs com passa. Bosse oren nang segumi no de echt 8 uur per dia. It's a very demanding job. E boto trabajando eigenlijk com creatives, com sempre portar quer consejo of quer papi, quer explica. So I can imagine yeah, okay. Yeah, I think that's another conversation. Let's another skip program. that one for today. Nós vamos passar rato para break comercial não muito largo, onde nós também sobre nós também conversar também de projeto que o Presbana Cultuurfonds apresentar já web semana passada, com o Hopi Creatives que está aí presente, e nós queremos para abo também conhecer um pouquinho mais aqui com o programa aqui está encerrado. Vai um caminho onde nós também. Go Cultura Foundation te apresenta o taller Introduction to Grant Writing. Já sabra, já 9 de februari, com Thais Franken, Guione Goedhoop e Tibisai Sankatsin como facilitador na principal. Bem adquirir mais conhecimento para o mês ou para a organização cultural, artístico, social ou educacional. Registrar através de info@gocultura.org ou via 567-2297. Deadline para registrar está dia 2 de februari. Uma noite na Venecia. Uma noite romântico. Uma noite para nos celebrar a amistade. Bem saborear prato nang delicioso inspirado para a cultura culinária de Itália e desfrutar de boa música apresentada para Rocco Franken e Edgen Semeler para a estreia nang Luna Club. Riba dia de San Valentim, nos lotou para o Jardim Encantador de Renaissance Festival Plaza. E último ano nang aqui, assim a nós para demonstrar mais amor e apreço nesse nang que nos estima tan tempo nos na vida. Bise quanto você estime, quanto você valore e com hope ta significa pavo. Seja ta vomitar paternidade
Ofe família e amigo nanku sempre te pabo. Amor também tem diferente forma e color. Vamos celebrar dia 4 de fevereiro den grande, junto com Rocco Franken e Agent Similar, riba Renaissance Festival Plaza. Para segurar a boa entrada, comunicar com Go Cultura Foundation na 569-5442. Nós estamos back, seguindo com a conversação muito interessante aqui com Melanie Sloat, chefe do bureau de Prins Bernhard Cultuurfonds. Aí para você tour com Tahaya, sabe interessante, me liberdade de aconselhar você, vooral se você abo mesmo um creative, of se você tem um creative de uma família, visita o website aqui, informar mesmo, leça. E busca informação aqui para por desenvolver habilidade aqui e guardo assistir em qualquer projeto, portanto tem um projeto super great que pode impactar, inspirar, motivar, empoderar um grupo grande de gente da comunidade. Já o passar Melanie e sei também Melanie su motivo de estar presente na Aruba. Prins Bernhard apresentar um projeto em a nutshell ami por visa lo que nossa experienciata com nossa consciente que tem Rijksfondsen, por exemplo, fundo não que tem na Holanda e banda de não tem outro fundo não que tem available. Que nós po, maneira muito bisa na inglês, we can tap into it, pero hope de nós quizás não tá batasa, ou não sa muito, ou quizás não tá muito familiar com o processo. Então aqui na Prins Bernhard está acercado da fundação aqui para tá tipo de matchmaker, tipo de tussenpersoon que por quizás ora a mim acercar Prins Bernhard Cultuurfonds tem meeting tal ideia que você tá pensa, Melanie do bisami Prins Bernhard do bisami é aqui um fundo que tem available na Holanda, por exemplo, que tá club com ideia aqui, dus tá conectados. Pero me que laga Melanie mes explica tiki de aqui e papiando de Rijksfondsen nang aqui também, dus banda de kiko projeto tá, quata e Rijksfondsen nang aqui. Juist. Ja, para começar, me que explica para mim que com o Rijkscultuurfonds está. O Rijkscultuurfonds está fundo que está situado na Holanda, nota fundo local. Que existe anos caba anto nanta hanya zijn di governo di Holanda, que men eigenlijk nanta traha pa governo. Okay. Ja, na Holanda. Tem 16 anos na Holanda. Anos caba nota cos novo, pero tem 6 established Rijkscultuurfondsen na Holanda, que podiumkunsten, Mondriaanfonds, cultuurparticipatie, letterenfonds, filmfonds en stimuleringsfonds. Dat zijn de 6 Rijkscultuurfondsen. Oké, de Rijkscultuurfondsen aqui nota tra junto na Holanda, dan ting nang mis werkvelden nang mis meta nang doelstellingen, doelgroepen, pero nan tour tahanya sen di gobierno pa llega e proyecto nang ku te pas bij hun werkterreinen. Gobierno avisa, bos nan tahanya sen, pero un percentage di sen
ta destina pa regio Caribe, ya, pa nos isla nang. Sei ta beta años ta asina. Sí. Ok. Pisando esse nós, como Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, está private fonds. Nós não trapa governo, nós está em die Prins Bernhard Cultuurfonds Hollanda, maneira maar explica acaba. Anto nós está onafhankelijk private fonds que opereert eigenlijk volgens ons eigen organisatiestructuur. Lo que pasa año pasado, een werkgroep, blijkbaar, een werkgroep naar Hollanda, entre SI's Rijkscultuurfondsen en ASRKAMI, pa eigenlijk papia kumi over het feit dat het percentage die vonden of het zijn dan kunnen team, het llega aquí nang pero mondjesmaat, minimaal eigenlijk. En dat llega manera en mister llega anto pa prome nanga puntrami, kiko eigenlijk aan met kera pa kiko eseta. Anto mit guarda en der, maar bisenang bon 10 trescos. Not in een lokale aanspreekpunt. De drempel is hoog. Zit het prome. Ja, ik heb een taalbarrière, afstand. Het is moeilijk en het is eng en het is... Sí. Ja, mensen gaan niet snel de telefoon pakken, dus jullie zijn te ver, letterlijk en Correcto, figuurlijk. sí. Het tweede aan met de keren, bosnang criteria, bosnang richtlijnen, criteria, te eigenlijk gebaseerd op culturele infrastructuur die Hollanda, Antono Paregio Caribe, que men e criteria nota quadra cu e proyecto nang of kunos development. Zit die dos, die tres sta cu bos nang proceso nang ta muito difícil. Na en het schrik hinde af. Bisando essay, nos bij in gesprek, aantal uiteindelijk de specium pari luna, nos decidi van oké, nos bij commissaris een pilot, nos nota tu men ami e tres problemas nang ku nos palabra, nos a decidi of nang a decidi in gesprek met mij, pa commissaris que zo'n prome. En bereikbaarheid, pa stekkel essay. Okay. Ja, en bereikbaarheid, de aanspreekpunt, pahasi het drempel untikimas trekken untikimas bouw, daarbij Bira Prins Bernhard Cultuurfonds. Anto nos daarbij treedt op puur verbindend, een match. Kemen voor die dosiman passar, nos habri een verbindingsloket, kuta duna e possibiliteit para lokale aanvragers ora boting un initiativo, anto bo ja, eigenlijk boting e idea ku porta e porkai baudi die Rijkscultuurfonds nang. Sí. Bo poriama nos investi nang. Anto nos tene bo plan, anto nos daarbij matchbo na een juiste passende Rijkscultuurfonds. Pero voor die ora kun nos een matchbo nanta tu me over. Okay. Juist? Oké. E nos daarbij hasi. Eseta un pilot ku takaba dia 1 di juni e anya aki. Kemen ela kumisa dosiman pasa tursimang boporiama of boporiama riba jarasong kuja bierna jarasong eta kumisa 8 te mitad de 2 Okay. anto bierna boporiama entre 2 horas y cu mitad de 5. Okay. Anto sigumi en number ta 686 62 66. 6266. 6266. Anto ito un WhatsApp number, you can call WhatsApp. Country code di Corsou 5999 686 6266. Vou dar aqui no screen para nos informar boso di saki. Durante a apresentação, Melanie. Mi tengo pisa un cos sí, pro me seguro. no estás sigi ba e otro tópico. Botingu trouw afspraak si pro me riba Facebook. Okay. Ja. Via de pagina di Prins Bernhard Cultuurfonds. Juist, e Facebook pagina die Prins Bernhard Cultuurfonds. Boten subiele, anto boten gisklek riba afspraak maken. Anto boten schedule bomes in. Pero abo mes tinku yama si. Alright. Durante o processo de pilot aqui, que o Prins Bernhard também funciona como matchmaker, botin e prikkel também de por find out Kiko mas ta pone que drempel porta assim na halto? Nos como Prins Bernhard Of Cultuurfonds. toch niet? Gewoon keer gewoon matchmaker. No, mi te quiero bueno por couple is heel los. Okay. Mi te quiero si bota blindsided per se, bonota haal eruit lo que bo eigenlijk bosa zaken voor die gele. Que men si
nos wowo abri anto. Okay. Knowing what we know, we are not blindsided for the 2-second problems that I mentioned before, because that is actually the problem, you know. Pero lo que mi tinko bisa si ku esakita e prome biaha den historia ku ever Rijks Cultuurfonds a acerca un private fonds, let alone un private fonds na regio Caribe, que men eseta un prome, it's a primeur, it's a first. Anto mita kere ku e pilot agita hopi importante, nopa pasobra nos nota 13 algo novo, nos nota 13 posibilidad nang novo. Pero lo que sí a start ahora aquí está after this pilot, it's not going to be something, hopefully, I hope so. It's not going to be something that people are saying anymore, but it's proven now. You know what I mean? Correcto. Que men Dus ku eigenlijk na final teasta Melanie of Prins Bernhard Cultuurfonds por teasta aconsejar nan ku quizás lo ta hopi bom para você considerar actual physical locat riba at least unje isla nan ku ta brinda e assistência de no solamente ta matchmaker o Prins Bernhard ting su trabalho nan que está haciendo tour dia acaba pero ku eta especificamente focused riba brinda extra assistance apart de gis match. Amiga ta hopi voorzichtig. Vul in con is stap 2 Mr. Pilot. Sim, ta hopi voorzichtig. Lo que mita 1 scubo ta nos poriame extra assistance. Nos poriame Mr. Bing un cos local sinan que echt pa eseng llega aquí nang. Ja, sita un locat, sita 6 locat, sita un cos via Prins Bernhard Cultuurfonds, sita un cos via gobierno, a mí no sa. A mí no que vul ese in. Pero mita kere ku Mr. Bing un stap 2, ku ting algo te maken ku un lokale contact i local guidance. Ese si mita kere. Melanie perdona if you were na un idea di actual fondo nan ku según boso ting available e bonang. So para lo que nos ha experiencia eta impressionante quanto proyecto nan puedo ayudar, quanto fondo ting. Pero Melanie perdona if you were na un idea eigenlijk quanto fondo ting available também para proyecto nan ibo? Hopi. Sí. Hopi, miss. And I don't even want to go into the details because I'm really going to say something that I cannot, you know, it's so, it's a lot. Pero lo que mi si por doen na information, kuta e doelstellingen ang die e fonden ang. Porta se te ayuda, ja? Oké, podiumkunsten ting e doelstelling pa doen na een stimulans na kwalitatieve projecten die met presentatie te maken hebben. Dus met presentatie waarbij publiek betrokken is. En met een grote focus op professionals en young professionals. So amateurs are not in this race. All right? Yeah. So that's de doelstelling van podiumkunsten. Cultuureducatie focust op het samenbrengen van sociale domeinen, de sociale groepen, die comunidad, social, de barrios nang, panambay trahuntu, ding un proyecto con eindproduct kuta cultureel. Que men een eindproduct, Bambisa, je gaat een project maken waarin je jongeren van verschillende wijken gaat leren schilderen. Maar je gaat ze ook leren dansen. Je gaat ze ook leren zingen. En je werkt naar een eindproduct. En dat is dus een kunst- en cultuur-eindproduct wat een sociaal-maatschappelijk karakter heeft. Sí. En een samenwerkingskarakter. Oké. Dan heb je Mondriaan Fonds. En die zit heel erg op kunstwerken en erfgoed. Ja, die werkt met musea's en het behoud van cultural heritage. De curators voor hoe heet het? De kunstcollecties van de musea's, maar ook exhibitions en ook activiteiten binnen musea's. Dus daar zit Mondriaan Fonds op. Dan heb je Letterenfonds. Letterenfonds die
die zit op de publicaties van met name fictie. Dus Prins Bernhard Cultuurfonds zit op non-fictie. Non-fictie. En Letterenfonds zit op ficties, met name. Waarbij er een literatuuraspect in zit. En zij willen heel graag een focus op de papiamentstalige publicaties gaan leggen. But it's a work in progress. Okay. So it's not established yet. Exactly, okay. Oké, Antono Steen Filmfonds, kuta eigenlijk nang meta pa doen een stimulans pa the quality and the sustainability in the film production world, but not only the film production but also film activities, such as film festivals bijvoorbeeld. Ja. Anto. Maar jij gaat zien kaba? Zie, no? Zie. Stimuleringsfonds. Stimuleringsfonds. Seta un fondo relatively noble, mita kere. Nang meta ta eigenlijk anto nang ta unico fondo kuno ta hasi verschil entre nang regla nang te bit aan tour nang regla nang kunanting. Paulanda ipa akinang. They are focusing on design in the broadest sense of the word. Okay. Design, so architectuur, interior design, graphic design, mode, everything that's design. Okay. I mita kere ku sitting hende ku ta interesa by subinang website. Lesa, hoop importante. Lesa, kikonang tahasi. Pasobra, it's too much. It's just too much. Sì, hope importante e quello che Melanie acaba mencionando in the next question. Aí nós estamos tendo conversação aqui depois de apresentação. Mas expressar my opinion, which doesn't have to necessarily be yours. Pero sempre me pensa que nós e sector, Mr. está eager, Mr. está interessar e open para continuamente adquirir conhecimento e tinha gana de expandir. Tá open-minded que you never stop learning, you never stop growing actually. Yeah. E parte disso aqui tá vai ir ao website ng aqui e lesa. O kiko tá emiho consejo que Melanie Porduna nos tour den creative industry aqui, den creative sector aqui, kuta deseja de tap into a oportunidade aqui. E pergunta tá passar mais riba kiko tem capacidade na que eigenlijk Melanie lo consejar para nos por desarrollar riba como creative. In any creative sector? Any creative sector. Kuta deseja. My main advice? Sí. If you want to develop yourself. If you want to grow. Linking it com proyecto manesung aqui, por ejemplo. Yeah. Get informed before you ask. Try to get informed. And it doesn't matter if you do it through a website. Maybe you know Ejian Semelier. Call him. Ask him if he knows anything about this. Or if he knows a way to get more information. But get informed before you want your idea to be matched with a cultural. So get informed because reden kung ita bisa get informed ta pasobra ik ga dit even in het Nederlands zeggen. Tranquilo, mensen die luisteren weten meer. Mensen die meer weten kunnen meer. Mensen die meer kunnen brengen meer. Ja, dus it's a chain of things that you cannot see. You cannot por desconectar voor die otro. Pero ito kumisa ku get informed. Correct. Ja, en als je meer kan brengen, dan ontwikkel je je ook beter. So, luister, lees, weet, breng en ontwikkel je op een goede manier. En niet, you hear something and you jump to the Prince Bernhard Cultural Fund. I have this plan and I want to get my guitar fixed. Can I, because it takes essential time. You take essential time away for nothing.
And that is something, I think, in het algemeen that we have to learn. Wij horen dingen, en ik ben er ook schuldig aan. I'm doing the same thing. But it's our culture, and I know that. And it's very sexy that we have that, and it's very nice that we're so... and we do things like impulsively, but... Je moet ook wel weten dat het het kan je ankeren, het kan je naar beneden trekken. En als je echt wilt developen, je wilt niet gezellig zijn, maar je wilt developen, dan moet je die volgorde aanhouden. Luister, lees, weet, breng en groei. Ipa lo que Melanie abisa, mi lo que sluit aan is say, don't be afraid kung quizás un geneta kubo bij acercar pa consejo of so, bij koibo idea i bij execute it. Be open, kier pa guardo you da. E processo pa I don't know if you know if you have the answer to this, but e processo pa e local creative comparar com e creative na Holanda. Melanie te kere ku eta mas fácil pessoa na Holanda of toch bota haya e mesmo antwoord in nanku no e drempel ta halto, but you have to do the work. Okay, so you're asking me the one that is a process applying in Holland, lives in Holland and is applying in Holland for a Rijkscultuurfonds. If they isn't it the same feeling die ku toch from what I've heard, I haven't, ik heb me er niet in verdiept, but from what I have heard, even from the Rijkscultuurfonds and from applicants there, locally there in Holland, it's tough for them. And most of the time they get the feeling that there's a funds that doesn't want to give funds. Oh. You know, so I don't think that is their I mean, dat zie je either way. Laat ik het anders zeggen. Ik denk dat mensen dat ook hebben met ons. Terwijl wij heel hard proberen om het makkelijk te maken. Maar er zijn nog steeds mensen die inderdaad het signaal geven... Jezus, wat zijn jullie moeilijk. Oké. You know? Terwijl jij bijvoorbeeld zou zeggen... Oh my god, wat zijn jullie makkelijk. It's easy. Yeah, but it's... And that's what I said last night. You know, I told... Not everybody is the same. And it's... I understand. Tuurlijk moet je mensen prikkelen en stimuleren om inderdaad dingen anders aan te pakken. Omdat het gewoon simpelweg beter werkt. I know that. But that doesn't mean... laat ik het zo zeggen... Advies opleggen heeft geen zin. Kritiek hebben heeft geen zin. Luister naar wat er gebeurt. Het geldt ook the other way around. Kijk, waarom is het zo? En ga op het waarom zitten. En ga niet op het zo is het zitten. Oké, I'm getting ingewikkeld. But you know what I mean. It's okay, maar compreender. Yeah. A próxima pergunta também, misa e contesta. E misa aqui como ela não vai contestar. Really? Pero me diz que para eta hoop duidelijk. E pensei me ta hace pergunta a trobe. E proyecto nang que creative nang team kun nang lokiar din in, por ejemplo, que cualquier die Rijksfondsen na Holanda. Prins Cultuurfonds ta revisar el proyecto? No. Okay. Easy. No. Just per repetir, nang no ta revisar el proyecto. Nanta matchmakers. Yes. Nanta match bo proyecto, bo idea, ku e Rijksfonds, ku nang ta pensa ku ta klop ku bo proyecto. Awo e orinante surge e pergunta me te imaginar, ok, so nós tinha projeto com nós também skibi, com nós também develop. Por exemplo, uma organização mané de nós e Go Cultura, how can we help dingen processo aqui? Com Melanie te pensa com nós e quizás outra organização não, of pessoa não que tem experiência com nós por ajuda dingen processo aqui. Oké, I think in dit stadium, waarbij we allemaal iets gaan proberen, waarvan we allemaal eigenlijk al weten wat het probleem is, maar nog eigenlijk niet zo goed weten waar we moeten inspringen om het goed aan te passen, is just saying I want to help. That's the first thing, okay? So if you Go Cultura, je weet wat je krachten zijn, je weet dat je vaker subsidies in overseas aanvraagt en je weet dat je daar ervaring mee hebt. You can call us and tell us, Mel, if you need, I know how to do that and I'm here to help. Dat is het eerste. Geef aan dat je wilt helpen en waarin je kunt helpen, wat je krachten zijn. Dus dat is het eerste. Want ik weet ook nog niet wat er op me af gaat komen. Ik heb een idee, maar
misschien gebeurt er wel heel iets anders. Ja. En dan is het heel fijn om te weten dat Edjan heeft gezegd dat hij dat heel goed kan. En dan kan ik jou bellen, weet je Ja. wel. Dus, so, group up, I think. Not only with us, but together. Misschien zijn de Aruba van Bonaire Magazine, die rij, mensen die in dat veld zijn. Group up, brainstorm. Have something, een voorstel. En kijk, sta open voor waar we tegenaan lopen. Wetende dat we waarschijnlijk tegen dingen aan gaan lopen. Zoals mensen weten niet hoe ze applications moeten schrijven. They don't know. Ja, maar blijf niet kijken naar het Prins Bernhard Cultuurfonds. Zo van, wanneer komen jullie nou met dat voorstel? Because it's me. Yeah. And only me. So I get it's a Again, lot. they're just matchmakers. You Yeah. gotta think about Tinder. Tinder to matchbo. Kung significant other. Tinder not by date pabo. So you gotta do the work. That's a good one. Papiano di date, dia 4 de februari, por cierto, nós tínhamos um fundraising dinner show. Vos ao aqui tem commercial, des recordando vos patei, Rocco Franken junto comigo apresentar dinner show aqui. Chris Cross também luta junto conosco em esse aqui, para nos recaudar fundo para Go Cultura, pero durante esse aqui bolo encantar a noite aqui com a banda de Lama, River Renaissance Festival Plaza com dinner show, a night in Venice, música italiano, nós temos por canto para canções italiano, comida italiano apresentado no Renaissance Convention Center. Dus, me querer compreender a analogy, they're matchmakers. Para sluit aan het troop en lo que Melanie abiseri, me te querer durante a apresentação, Go Cultura a anunciar, que o dia 19 de februari, nós está aí importante para nós também dar aporte no processo aqui, nós lo está organizando workshop para todos não interessar, Introduction to Grant Writing. Dus para dar uma ideia e orinar para mais de profundidade, com para escrever petição para apoiar grant. A apresentação aqui lo guardo donador de aliado e membro de Go Cultura Foundation, que é Thais Franken, researcher, eta dona les na Universidade de Aruba, bo conhecer via nos programa que nós está de Banco Papi Cultura, e a dia aqui Tibisai Sankatsin, que é representante de cultuurparticipatie, beleidsmedewerker de cultuurparticipatie também lutei, e me por bisabo desde o que Tibisai está hopi eager para dar hopi informação para nós por começar a beneficiar de oportunidade aqui que nós dilante e também guiando goed hoop que também estava guest ding na Casco Agent T e dia aqui para por dar mais insight com o fundo na aqui tá traga e não tá hopi disposto para ajudar no processo aqui para nós por chegar mais cerca de fundo na aqui. Me diqueira estava tá hopi duidelijk Melanie informação. Eu tenho uma pergunta de matchmaking program of not um matchmaking program. Eta informational. Não me querer Melanie de punta de Tinder. No. Informational session workshop, type site bij Hasi. Eta hinderpelagen também? No, jammer genoeg het daarbij ta. Quizás os pode pensar, Yes, pa sempre daquela nós por streaming live pesnan ku quizás no portei presente. Agora aqui nós estamos bezig com o processo de wa com interesse para quanto a gente deseja de ter. But this is a good idea, para sobre sowieso nos loting nos câmera não presente. Dus que nós por find out que nós lo por gente uit pesnan ribe outro isla nan ku ta. Stingo bij papier. Com o time de Go Cultura. Esta zona me hope fácil para hasi. Para acceder aqui nos por hasi workshop aqui acessível, pesnan que quizás no portei presente. Melanie, hope danki para a conversação aqui. De nada, abo danki. Hope insightful. Me queda hope contento que seguro nos viewers não por assim, mas a creative não, especialmente mi colega não de creative sector aqui, que tá busca forma para desenvolver, para expandir nos conhecimentos, para build nos skills, para empower outro e mostra excelente o sonho. Tá bom mesmo a que tá chegando na final do programa, não bem bula riba no senhor. Melanie, hope danki para aceitar a invitação. It was a pleasure to be here. Pleasure really. was mine also. Kiko tá o último mensagem que Melanie tá desejando lá atrás. É viaja aqui. Ma quere mi ta Não, mensagem mais, like special message para portar para a comunidade local, para criativo, não. It's up to you. Que message Melanie que lá atrás? I
do want to leave a message, not to our creatives, because I'm very proud of them. I think I have worked in Holland for over 18 years, and I've never seen so much talent as I do here. And not even, I mean, in Holland, they do it, nantasiële nangasi yung vakopleiding, they know the ground, they know the works, and I think in Holland they create talent, and here we have it, and we do it. Beautifully said. Okay. Bye-bye. Yeah, I love it. and we do it autodidact for 80%, Yes. which is a talent. It is. Okay, so I'm proud of them. No message, just do what you're doing, and it's good. I have a message for our community, Okay. and that was what we started with. It cannot be we're living in 2022, and we have so much talent that everybody's so proud of, and the community and the business world and the government is missing in action. I don't think that is a healthy way to approach this sector. And what I think is that the sector of art and culture is our well-being. It's not our, ik weet niet hoe je dat in het Engels zegt, welvaart. Het is welzijn. En welzijn is iets wat meegroeit in de dankbaarheid van mensen. So it's very often overlooked because people are grateful. And that's why they don't see it as a necessity, but it is. It's just as important as welvaart. So I hope that our communities will start to take action into helping us, the Prins Bernhard Cultural Fund, to help them back. That's what I wanted to say. Thank you. Thanks a lot, Melanie. You're welcome. Placer. Na abo ko mirando, hopi danki pa acompanharnos durante outro podcast aqui. Hopi inspirativo, hopi motivante, seguro que duna nos hopi informação. Agradecendo bo e invitando bo para Jaransongo para outro podcast. Jaransongo nos latim é escritora Desiree Correa, que também apresentar sua publicação de mais novo. Seguro, ele vira outro conversação, hopi interessante. Dank u bem mais por sua sintonia e nós estamos para Jaransongo o setor na Casco Agent. Turcos bom. Thank you.